Matti Jónsson Guðni, Sveppi, Kristján Már, Stefán Björki, Daniel og Jón Fróði og það Lúkas sem sinnir þessum riðli. Það kópardeild, það Steini Hannesmálið, Valdi Sævar Þór Sævarsson, Pér, Aron Emil, Sýfnek og Tryggvi Þórðarsson. Ég þarf að tala við fólk sem með hennar þeir, það Steini sem sinnir þessum riðli. Það Járndeildin, það Sumarliði, Mike, Morten, Sævar Þór Gíslason, Símon, Árni Vigfús, Kristján, Bjarki Guðvarsson og Sjónni og það Sumarliði sem sinnir þessum riðli. Og síðast en ekki síst það Lídeildin, það Jón Óskar, Anton Freyr, Árni Arnarleó, Jónki, Þorbergur, Gunnar, Bogi og Harpa. Og það Harpa sem sinnir þessum riðli. Ég ætla að minna ykkur að fara eftir því sem stendur á blaðinu. Eins og ég sagði áðan, virðing og allir eru vinir og við ákveðum svona pásu eftir þriðju umferð. 25 og ég segi bara game on! Ég valdi þetta ekki. Nei, þú ert í úrvarsleik. Byrju það að breyta í úrvarsleik aftur? Hér, ég veit. Bara aðeins að bjarga þetta. Nei, líka það var valið vitlaust, það var ekki hægt að finna leikina. Aðeins strákar. Aðeins hérna.
Já, bíðans, klarist augnablik. 30 gerðir. En þá byrjaði það.
verdad. Estaba cantando. Já, náður hún. Ég var í gýrnum í báðu kíló.
Lesum frá hægri til frá vinstri til hægri, finnur þú sko? 60. gerðir hjá mér, 50 gerðir hjá mér síðast. Ekki 90. Nú, hvernig breytti ég þessu? Ítir á 90, og skrifa 50 vandir.
Ecco,
Klart. Afturkoma, þetta gæti eða ekki verið. Nei.
Þú stóðst, þú veist, það var svona lengra að hanga. Nú, þá stóðst alveg með hann. hugsaði þetta á hann og ég þannig að við Jónbjörnum. Nei, ég á móti hérna Eiríki.
Ég
Já. Já, það ekki það.
Oj,
unnið með 0. Jaha. Ég er búinn að vinna 2 leiki. Jaha. Við erum að fara að spila núna næst. Það rétt skilið. Já. Ég er mjög bara út að henda út að ég fengi mér að jöta í minni. Já. Við erum funda.
Altijd. Verder erbij.
Put me out of my misery. Nej, bara till oss. Þetta er refur. Það er refur, já. Keppa, sko. Já, það er keppa, það er ekki rétt. Pínuskiptið frá 2016. Já, griðungur. Griðungur, já. Það var langvægt þetta voru sem tíma.
Ekki að segja það.
Stazione occupa la spesa del suo
við það.
get ekki, ég get að byrja með.
Ok, bara, ég alltaf 6 sko, en þú mátt svo 9 vill. Þú segir bara til. Nej, det är klart.
30. Já, það ekki. Ekki nóg með það. Svolítið, og taka 3 viðbótar.
til að hinn fáið svona náma. Það er vinstur. bliver det kører simpelthen på den her plads. Der er roser.
afsakið, Jón.
Siggi, Þú við ekki bara 6 og byrjum svo? Já. Frá mér eða? 6 frá þér. Vissum það. Sumu eldingur slæðir ekki til sem við sjá. Já. Ég nær. Siggi nær. Þetta er heima. Er það besta núna? Já. Það er þetta. Hvað byrjum við? Já, þú víst ganga. Bara í fyrir þetta. Ég er alltaf að hljóra á það.
Svona eftir. Klárar það? Ég held að rétt leikna. Já, við erum inni. Þetta er fólkið rétt hjá þér, ég er bara hérna 52, 66. Já, þetta er rétt. Game on. Ég bara datt út, sorry. Nei, Áður en ég veit það. Mitt útsendingur. Það er ekki búið. Það er eitthvað. Hei, skrifa það í. Svona, já. Það er ekki síðu til því. Já, ég. Koma, sko. Það var þetta alveg bara nokkuð ándið.
Takk fyrir skjönd. Já. Ég bara gátt að þú bara stættir. Já, græðir ekki sem bara Til norðan, þeir hér.
77.
Grazie.
sjá það. Það er betri leik þegar við spilum. Þetta áttast næsta.